Singapore Cooperation Enterprise, finn ena enn kontra avek Metro Express pou seki nou apel le Operation Readiness. Setadir nou bizin pare. Operation Readiness pou kapav ena enn servis an septam. E sa, li pe travay avek Metro Express. E kouma zot finn trouve dan lagazet souvan, finn ena bann rekritman de enn management, middle management. E la, seki mo kapav dir ki nou pou al ver le rekritman de bann operation staff. E nou pe rekrit, donk, finn ena enn, mo fek sign sa la, donk pou ena enn lanons biento, kot nou pou ena enn rekritman de de bann teknisien e apepre 50 dimoun, train captains, dont enn trantenn de train captains. Epi ena egalman, alor, donk nou pou ena 30 train captains, 12 stewards, ticketing inspectors, sis, ticketing officers, de, e nou pa'nn pran sekirite ladan, parski sa li pou apar. E mo ti pou kontan rasir bann kamarad de lindistri di transpor, ki gouvernman oule ki sa bann dimoun la, zot sorti dan lindistri di transpor. E nou pou fer enn manier ki priyorite swa aloue a zot. Donk sa, sete pou le Operation Readiness. E apre le Operation Readiness, lerla, kouma similater arive, nou pou koumans le training, e similater pou arive donk an me. Donk tout est calé comme il faut, e Dokter Montana pe asire ki les choses se fassent dans les meilleures conditions. Pou revinn mintnan o trin, le trin, li fer 2.65 met de largeur, kom ninport ki gran trin. Li fer 3.2 met de oter e li fer preske 50 met de longer avek so set konpartiman. Li pou kapav sarye ant 350 e 400 dimoun. E lerla nou finn al Saragossa, kot nou trouv enn trin parey, parski inn fek livre, inn gagn kelke mwa, e ki pe fer donk enn servis ki nou kapav, dizon, dir ki nou kapav konpar li avek Moris. Li ena, li 12 kilomet, li ena sink vagon, li al ant 20 e 25 kilomet a linteryer de lavil, li kapav fer bann pik de 50 kilomet, li ena 20 stop, e seki interesan pou nou, nou gete, se ki li ena 172 junction de sa 12 kilomet la. Savedir li ena 172 interface avek bis, avek loto, avek trafik, 172 plas. Or nou, e li pena enn dedicated track. Setadir dan so track, a enn moman done, enn robo e bis pas lor la. Tandis ke dan se nou, pou ena de kiksoz ki extrememan inportan, se ki nou pou ena enn dedicated track, setadir so track pou zis pou li, personn pa kapav rant ladan. E dezieman, nou pou ena 25 junction selman. E all the junctions will be signalized, savedir ki kan li pe ale, li ena priyorite pou ale. E nou fer sa kifer? Pou bann rezon de sekirite.